Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan. I bas berngi enda kita mulihi jumpa PJJ secara online, janah si jadi temanta i bas berngi enda, Meteruk Ukur Biak Geluhta. Meteruk Ukur Biak Geluh Kalak Kristen. Kekelengen ni Dibata, uga kin meteruk ukur e? Ras kai kin meteruk ukur e? Kuakap enggo biasa kal siidah nandangi temanta adi lit temanta ngerana, reh ninta ia meteruk kal ukurna. Ia meganjang kal ukurna, kai kapndu si ban sukat-sukatna? Maka sikataken sekalak e meteruk ukurna, ras kai ka nge sukat-sukatna, sikataken sekalak meganjang ukurna. Kekelengen ni Dibata. Arti meteruk ukur e me sada sikap si menyadari keterbatasan kemampuan dirinya ras ketidakmampuan dirina. Ertina, adi ikataken sekalak si meteruk ukur, Ietehna kai keahlinna, tapi angkana ka bahwa terbatas ia i bas pemetehna e. Dingen ietehna bahwa ia pe lit ka kekurangenna. E maka, i bas injelasken kerna dirina, kerna pemetehna, kerna buatenna lit, pasti konsep e lit mis bas ia. Aku lit nge kekurangenku, aku pe lit ka nge keterbatasenku. E maka i bas ngerana pasti la akapna ia si beluhna. E me maka sikataken ia meteruk ukur. Janah nina temanta, meteruk ukur e biak geluh kalak Kristen, biak geluhta. Kekelengen ni Dibata, adi siidah pe i bas Pustaka Si Badia bahwa Tuhan memang sitik pe labo tena ngena nandangi meganjang ukur, tetapi sikap meteruk ukur seh kal atena ngenana. E maka dah kam nandangi bangsa Israel, rusur kal isingetken Tuhan, segelah ola meganjang ukurna. Nina, "Jaga maka ola meganjang ukurndu." Kai ka kin meganjang ukur e? Berarti berbeda kal ras meteruk ukur, ma bage? Berarti meganjang ukur e, enggo kapna ia si jagona. Enggo kapna ia si beluhna, lanai lit kalak beluhen asa ia, lanai kapna lit kalak jagon asa ia. Piah dungna Dibata pe lupa ia. E maka jaga maka ola meganjang ukurndu, nina Tuhan man bangsa Israel. Sebab kune meganjang ukurndu, lupa kam pagi nandangi Aku, si enggo maba kam ndarat i bas Mesir nari. Miskin enggo akapna gegehna, miskin akapna enggo beluhna, adi enggo meganjang ukur. Janah kekelengen ni Dibata, Tuhan pe pernah nggagalken rencana kalak i bas mbangun Menara Babel. Sebab kai? Erpalasken meganjang rukur. Nina gelah teridah pagi sikap si bahan, janah lanai kita pagi banci merap. Artina dah kam gelahna pagi teridah kita si beluhna, ras kita pe lanai pagi banci marpar merap. Padahal Tuhan punya rencana nandangi ia, e maka gagalken Tuhan. Saja ngenca kekelengen ni Dibata. I tengah-tengah kegeluhenta, radu ras nge sigejapken bahwa metedeh kal kita untuk rendah hati, metedeh kal kita guna banci hidup di dalam kerendahan hati merasakan akan kasih Tuhan, tetapi rusur banci muncul keganjangen ukur i bas dirinta. E maka kekelengen ni Dibata i bas berngi enda mulihi isingetken man banta. Segelah min banci meteruk ukur e jadi biak geluhta. Adina sinen i bas teksta 1 Petrus 5 ayat 5 seh 6 enda, Rasul Petrus ngatakensa bahwa segelah min biak kiniteruken ukur e, e jadi sada ciri khas nandangi kalak si tek man Tuhan. Amin pe i bas paksa e, perpulungen sangana ngenanami kiniseran si mberat. Tetapi ate gelahna min perpulungen e ciri khasnya melekat dalam dirinya adalah kiniteruken ukur. E makana uga erbahanca kai ciri-cirina i bas kiniteruken ukur e ijelasken i bas teks ayat 5 ras ayat 6. Si pemenana nina, "Bage pe kam si nguda denga patuhlah kam nandangi kalak si metua." Patuhlah kam nandangi kalak si metua. Enda ngerana soal dalam satu persekutuan. Gelah banci lit kiniteraturen i bas sada perpulungen e harus si nguda patuh man si metua. Radu ras si angka bahwa secara umur pasti berbeda cara pandang seseorang, pasti berbeda akan wawasan seseorang, pasti berbeda pendapatna nandangi satu hal, adi beda umurna. E maka, kai nge si erbahanca maka banci teratur? Patuh. Patuh e, kai nge erbahanca maka banci patuh? Itu kerendahan hati. Apa isi benar kerendahan hati di situ? Kerendahan hati di situ adalah ketika banci ngergai, ngangkai bahwa perbedaan pendapat satu dengan yang lain itu karena faktor umur. Banci nandai dirina, nandai diri kalak si deban, ngergai kalak si deban. Itu hanya karena kerendahan hati. Ketika seseorang itu rendah hati, dia bisa menerima pendapat orang lain yang sangat berbeda dengan dirinya. Dia bisa melihat akan kebenaran dalam pendapat orang lain, walaupun berbeda dengan dirinya. La paksakenna kal. Karena pendapatna. Orang rendah hati itu adalah orang yang sangat luas sekali. Ya, cara dirinya untuk bisa menerima pendapat dan keadaan orang lain, em erbahanca maka banci patuh. Si peduaken i jenda katakenna, alu meteruk ukur erbenting kibullah kam guna sisampat-sampaten. Alu meteruk ukur erbenting kibullah kam kerina guna sisampat-sampaten. Erbenting kibul i jenda ertina katawari paksa pe ersikap ras nggit guna nampati. Kekelengen ni Dibata, kalau tidak dengan kerendahan hati, bagaimana bisa kita merasakan penderitaan orang lain? Bagaimana kita bisa ambil bagian i bas nampati? Pasti orang yang tinggi hati akan berkata, "Itu bukan urusanku." Tetapi orang yang rendah hati, dia bisa merasakan akan penderitaan orang lain. E maka nina jenda, alu meteruk ukur, alu kerendahan hati, ambil bagianlah guna banci sisampat-sampaten. Karena memang jemaat pada saat itu sedang dalam kesulitan, sedang dalam perbeben. E maka iarapken kal segelah perpulungen e kerinana banci sisampat-sampaten. Alu meteruk ukur, la ngenen kerna gegehna enggo belinen asangken gegeh kalak si deban, tetapi biarlah saya ambil bagian dengan kekuatan, kemampuan yang ada pada diri saya. Kekelengen ni Dibata, i bas geluhta bas paksa genduari enda pe, kiniteruken ukur e tetap sangat penting sekali. Di dalam kehidupan berjemaat, di dalam kehidupan berkeluarga, di dalam kehidupan bermasyarakat, kerendahan hati ini tetap merupakan satu biak yang sangat penting sekali. Terlebih adi siidah ka sikap si nicidahken Yesus i tengah-tengah geluhna sebagai guru kita, sebagai Tuhan kita yang sudah menunjukkan sikap rendah hati. E maka kekelengen ni Dibata, alu bage, sebab sieteh pe kalak meganjang ukur itulak Dibata, tapi kalak meteruk ukur icidahkenna lias atena. Erlajar kita guna banci meteruk ukur i bas geluhta. Sigejapken min bahwa kai pe si bas kita genduari enda, baik e kerna pemetehta, baik e kerna kebayakenta, baik e kerna kebeluhenta ras sebagena, siakui tetap e adalah rehna bas Dibata nari. Ini bukan karena kehebatan saya. Sebab adi la ku je sibaba, Iblis e musuhta e minter kari erkusik man banta, si erbahanca banci meganjang ukurta. Tentu siinget uga Iblis ngerayu Hawa, si erbahanca Hawa ndabuh ku bas dosa, nina, "Pan buah ah, segelah kam seri ras Dibata." Babana kita minter ku bas satu situasi yang meganjang, meganjang siakap banta. E maka adi la kin sikuasai dirinta, siinget tetap Dibata si megegehen asang kita, si bas kita e Dibata si merekenca, minter erkusik si Iblis e, "Beluh kal kam dah kam, jagon kam asang si anu," nina minter. "Nin min, mejilen kam asangken si anu, nin min, majagon kam asang si anu," minter ia erkusik man banta, mbages kal kari perpanna bas pusuhta e, minter meganjang kita ngerana, beluh siakap kita, jago siakap kita, padahal nina teks ini mengatakan orang yang tinggi hati ditolak Tuhan. Kalak si meganjang ukurna itulak Dibata. Tentu labo kita tulak Dibata. Alu bage kekelengen ni Dibata, kuasai hati kita, kuasai diri kita. Segelah ola lit kesempaten si Iblis e guna erkusik mbabai kita guna meganjang ukurta. Janah pe i bas ayat 6 ikatakenna, "E maka peteruklah bandu i teruh tan Dibata si erkuasa." Peteruklah bandu i teruh tan Dibata si erkuasa. Artinya apa? Artinya selalu melihat, mengandalkan Tuhan di dalam kehidupan kita. Lihat begitu besar Tuhan dan lihat bahwa kita hanyalah sekedar ciptaan. Ketika siidah Dibata e meganjang, kita ciptaan si peteruk dirinta i bas tan Tuhan, si pindo gegeh man Tuhan katawari paksa pe, si pindo Tuhan guna nuntun kita katawari paksa pe, si pindo Tuhan guna negu kita katawari paksa pe. Tentu em si mbabai kita guna banci tetap nggeluh i bas kiniteruken ukur. Jadi kekelengen ni Dibata, ola lupaken karya Tuhan dalam hidup kita. Ola lupaken Tuhan i bas geluhta. Tetapi katawari paksa pe, peteruklah dirinta i teruh tan Dibata si erkuasa. Ketika kita di dalam kesusahan, peteruk dirinta i bas tan kuasa Dibata. Pindo pertolongan Tuhan, Pindo gegeh man Tuhan, janah ketika kita mejuah-juah, peteruk dirinta i bas tan kuasa Dibata. Bujur ninta man Tuhan, erkiteken Tuhan enggo mereken kai si perluken kita. Artinya, akui tetap Tuhan di dalam kehidupan kita. Akui tetap keterbatasan dalam diri kita, supaya Tuhan berkarya di dalam hidup kita. Adi nina jenda gelah i bas paksana si payo, ipeganjangna kam. Allah sangat mencintai orang yang rendah hati di dalam hidupna. E maka kekelengen ni Dibata, i ja pe kita, kai pe si lakoken kita, kai pe si alami kita bas paksa enda, mari akui bahwa Tuhan sungguh luar biasa, banci nampati kita, ras tetaplah peteruk dirinta, ukurta i lebe-lebe Dibata.